bo Killa o naiya. Bo Bojongnogo naio, Simna o naio. O naio hi hwnmani naio ya bo, thansa wngnani si muchukjak ya, main kok hwnkhe. Omo hai khe paikha. Boni pore thanglaikha, contest wnglaikha. Omo hai khe o jaga o sok phaimani. O jaga o sok phai bo tabok bo chini kamini amchaini lukurokno nukha hinkhe, muitu mano, jephru chwng chwrai phru tongmani, chini chwraini bobiswtno bui joto sio tabok ADC haphangni naikolnairok hinkhe chini bobiswtno swnamanai, swnanani bagwi sakthar thung hwnwi uansuk. Chwng bwkha tongphano yak chukya, omo hai obostha thang. Bui phaiwi chakri sa phaio. Chakri sa hwnkhe nije chakri ma samani no muitu mao. 2008-9 jora ang bo chakri ma sankha. Aphuru ni o minister rok bai malaiya phano local ni neta rok no ma sakha, "Chakri rwdi, chakri rwdi, ano bo chakri pha rw sidi." Ang muitu mao chakri sajak hwnkhe tabuk chini oro phaiwi chakri sa phai hwnkhe muitu mano nije ma samani no. Je chini Tiprasa rok bomo hai obostha o ma tong tabok. Bwswk osubida o ma tong, omo ang buchiwi. Oro tongnai jotono buchiwi. Phiya ba chwng buchilai phano chwng yak chukya. O yak chukya no chwng chuklainani hinkhe chini bubagrani tabok twidulmung bai, bubagrani uansukmung bai chwng thansa tongwi bwskangni tisa samung kaham khainani bagwi ma uansuklainai. Tak suppose roni chini nok kaisa tangjak. Chwng maximum tabok chini bikhra ralaimani, nini chukya wnglaimani no nijera nijera simi si fight khailai tongo. Nijera nijera si dos rwlai tongo. Othocho chwng greater interest ni bangwi ba pal ni bangwi uansuk naikha hinkhe je chwngno kwlwkrwi tongnai borok bai hinkhe chwng khe khaimaya. Je chwngno systematic bai kwlwkrwi tongrwnai, boni against o chwng fight si khaimaya kho tabok. Chini suppose no ronde oro nok kahama tangjak. Nok bisingo, nok kahama tangjakni bisingo gunda, gunda ma swng gunda. Joto janja janja gunda swnglaio, twmani thapui warjakmani bagwi. Nini gunda no simi si protection khaini hi nai tong sibo. Part, part, part khe khaiwi tongkha hinkhe o nok bai de thangnai tang, nokbar phaiwi bono khe koisa si nailailiya hinkhe chini obostha bahai wngnai. O nok bai thang hinkhe gunda do automatic nokbar phaikhe kuruk si thangnai. Nwng nini gunda no bo protection khaidi, plus je nok kotorma tangjak bono bo rokha khaini bagwi chwng jotono daito mana lainai. Tini chini common man ang hai chukya bikhra nukhungni family rok uansugwi naidi. Jodi tabokni hai khe ma tongkha hinkhe norok state budget bo nukha. Normally inflation salary ni bagwi normal inflation si 15% wngo. 15% bosoro bario, nini increment 3%, nini DA 12% normally bario. Chwngno budget o allocate khaikha only 6% increment khaiwi. Hingke tei 9% chini bagwi gati, deficit. Hingke chwng tabok ma uansuknai, chwng jodi omo hai kheno ekota wngwi fight khaiya hinkhe, chini bubagra hai leadership tongmani jorao chwng thansa khlaiwi fight khaiya hinkhe, ang hai bikhrani family ni nukhungni bwsa busukrokni bobisot no mangnai. Tabokno chwng at present tabok cholai tongmano twse ta uansuk khadi. Nini bwsarok bahai wngnai bono se uansukdi. Twlwk twlwk systematic bai nini school ni bebosta khaimaya, hospital khaimaya. Chwng bai chwngno horowani bagwi ADC mungsa khaimaya. Maharaj ni netritwe ADC phaimani se school kaham khaimaya, lama kaham khaimaya, Tipra Motha rok twma khaikha. Omo hai simi si hojak tongsi. Basic je nangmani porjonto chwngno roya wngwi, chwng bai chwng walai rwani bagwi, nwng bai ang walai rwani bagwi borok system khai tongmaino bo chwng jotono ma buchinai. Tini jephro ani chai okra rok sao, dangani hawa rok kisa masa sirwkha, tani khe ani nokni family dui jona jail o chojakha. Shanti committee hwnwi si meeting nungwi twlangjago aphro. Ani dada sikla sokjak thangkha Shanti committee, thiya se danga wnglai tongmani Shanti committee. Kintu a somoyo je bujaknai, tokjaknai rok, borok nirdos, kono siya Shanti committee hi twlangjakmani. Omo hai poristiti phirok phaikha hinkhe chwng twma wngnai. Aphro somoi hinkhe joto united ha, tabok hinkhe chwng joto kaklaijak. Joto tei khoroksa, tei khoroksa haya holai tongo. Chwng party no torjago. Tini BJP khaiwi, CPM khaiwi, Congress khaiwi, Tipra Motha khaiwi hwnwi chwng chini common goal, chini rights no hinkhe chwng pawi thangkha. Tini ang montri ma bai, nini ang MLA wngma bai, chini rights no mankha hinkhe to chwng joto salai mano. Kintu chini rights tabok maya. Chini MLA rok assembly o thangwi bwswk kok chwrwi khogwi sakha. Tabok hai chini Tripura o chwng nukya kho. Chini MLA rok no chwng hambai ma rwo, borom ma rwo. Je borokni activity dophani bagwi kok sawani, samung khaiwani, borokni ichha chwng phunugwi rw mankha hai si. Kwbwi kwbwi no Tipra Mothani MLA rok chini dophani bagwi fight khainai ja omo sara Tripura ni Tiprasa rok no phunugwi rwkha. Phiyaba o jaga o jara opposition hi tongnai rok tabok bo chini dophani rights no buchiya kho borok. Nijeni bektigoto, nijeni family nwng jeswk hani, kintu nini society haya hinkhe, chini society haya hinkhe, nwngbo o jaga o no kwlainai. Hani bangno ang aswk kwbang kok saliya, nirokbo jonosadharon, kami amchaini lukurok chwng ma buchilainai je chini sadharon borok rokni tabokni obostha no poriborton khainai hinkhe ekmatro chini bubagra tei Tipra Mothani lama sing si poriborton khaimanai. Tabok nwng nini nai naiya bo si chwng decision mananai. Ang porimani hai, nini bwsa porimani hai, nwng pori phaimani hai kami amchaio school haya khe tabokni poristiti hai khe tongrwnai na chwng better opportunity nawani bagwi de uansuknai, omo chwng si decision mananai. Tini chini economic belai durbol. Kami amchaio rang puichani bagwi rang ajijaknaini kuno lama source kwrwi. Boni reason twma ba? Chwngno systematically ungklok onslo rwnani bagwi borok design khaijak. Omo chwng omoni yakni yoknani bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chini yaphao rang sok phainai, chini yaphao power sok phainai. Chwng chini ha o tongtwtwi, chini ha ni odhikar kwrwi wngmani. Chikon te example naidi tabok no. Kami amchaini borok rok joto salai, "Omo ani ha, ani babani ha, ani chuchuni ha," hwnwi. Bumung turi tong. Oro ni bo maximum 60% nok thaini bumung kwrwi. Othocho chwng chini ha hi sai tongo. Omo chwngno odhikar ma rwnai. Omo chwng odhikar mawani nangnai. Aphro si chwng bwskango agoknani bagwi yapri sewi manai. Chwng tini thum jagao block wngwi tongmani, systematic block khaijak tongmani, omo chwng yoknani hinkhe ekmatro chini Greater Tipraland tei Bubagrani netrite chwng thasa khe bwskango ma agoknai. Ang tei kok kwbang salia, jotono haini hai hambai, khulumbai khe. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani tei.